ogon. Tam do przodu. Do przodu bardziej. Tu odbija się od ziemi. Ty masz gra do bicia. Nie nerwuj mnie. Samochód poszedł się jebać. Nie nerwuj mnie w ogóle. Gdzie ta ryba jest? Ty nie odkaczyłeś tej? Nie no kurde, uciekłem, bo wiesz, zobacz jak wygląda. No i zaplątana Co ty całkowicie. jesteś, to też źle wygląda. Nieprawda. A wędkę zostawiłeś do góry szybkiem, ja tam nie chcę było. Jedno ci powiem, że ta twoja narzuta na parasol to jest zajebista. Ja też ci powiem, bo normalnie Nie? udało To mi. mają, to już bym się gimnastykowali jak chuj tutaj. A teraz karpie przyjdą. No kurwa, ale chuj z taką